umundimene ma supporters a movement kunena kwake akutero ndipo sakuti chipani makamaka movement ya hoja zake alibe mlandu adamuperekezera mtsogoleri wawo Michael Usi kwinaku akuimba nyimbo zomutamandira pamene amachokera ku parliament kumene anakachita nawo attend national state of address ndipo tamverani nyimbo zimene zimayimbidwa pamene amaperekeza Michael Usi. Ichitu ndi chipani ndithu ndipo kumapeto kwake achita kunena kuti anthu amene wawa ndi omusata mtsogoleri amene Turruga bagere.
muona mpaka nikupa
wathu ngakhale kuli mvula koma sana ilole mpaka aperekezabe a Vice President Dr. Michael Usi amene ndi mtsogoleri wa movement odia zake alibe mlandu amene mukwaona onse wambiri avala ma t-shirt, avala salu, avala ma golf shirt, aliso ndi zitenje zolembedwa odia zake alibe mlandu. Ndimene zathera lero ku parliament kumene HE amatsegulira parliament yoyamba mchaka chino imenenso ndi ya 51 chiyambireni. Zikomo kwambiri ma viewers nonse takunyadirani apa ndepa mapeto pa zonse timakunyadirani timakukondani muzikhala pomwepo nthawi zonse ndikamabwera live. Happy Valentine Day, the viewers, top fans and all the fans. I love you. Bye bye.